Sepasang nih bos, nih ini cewek ya, nih betinanya nih keturunan Moreno nih sahabat ya, lihat tuh. Nah ini jantannya nih sahabat nih, sepasang nih bagi kalian yang ingin cari kambing di umur 5 bulan ya, nih ini betina, ini jantannya nih sepasang. Silahkan inbox langsung, alamatnya di Kresek. Terima kasih.